Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Вырӑс патшалӑх драма театрӗн артистки Антонина Баулина вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл Ҫӗпӗрте ҫуралнӑ. Театр ӳнерӗ енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илмен пулин те вӑл Мельпомена чиркӗвӗнчен тухма пӗлмен. Кемерово пуҫӗнчи Ленинла комсомол ячӗллӗ Анжеро Суджинск драма театрӗн сцени ҫине 56 ҫул каялла пӗрремӗш хут тухнӑ пулнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ӑна Прокопьевск, Новосибирск, Новокузнецк хулисене те илсе ҫитернӗ. Анчах Чӑваш Енре ҫеҫ вӑл туллин хӑйӗн ӑсталӑхне, пултарулӑхне кӑтартма пултарнӑ. Вӑл вун-вун спектакльте тӗп сӑнарсем калӑпланӑ. Вӗсенчен чи юратни «Мамуре» спектакльти Селина Муре сӑнарӗ. Пурнӑҫра куракан юратӑвӗсӗр чи пӗлтерӗшли нимӗн те ҫук. Сцена ҫине тухасси маншӑн пысӑк уяв, тенӗ вӑл пӗрмай. Чӑваш халӑх артисткипе ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 13 сехетре Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче сыв пулашма пултараҫҫӗ.